Praise the Lord, Hallelujah, ani Kristoni takok tay bukuksom. Elambak ni koktai jeng poriken nugo Nahum chapter 1 verse 7. Subrayung engka kaham. Tekto manay tongma jorawo katechaknay. Bo bini aro khorok bomui tongthai nafainay rokno katiruwo. Subrayung engka kaham. God is good all the time. Kaitor jotto jorawono kaham. Tekto manay tongma jorawo bo chengno kateronay. Dukhu kosto kalay tong pro bo chengno kateronay. Hamya chaya chini ganao pai pro bo chengno kateronay. Chini bekha bai tong pro chini bekhawo khaksang marunay. Kawo tong thokma grey pro bo chini kawo tong thokma ranay. Abo su chini kaitor. Bo hai nisaka. Bo bini arok khorok bomai tongthai nafainai rokno kateruo. Nini langmawo nang kaitoni protection mana muchung khangangke. Nini langmawo nang suari rokno tei tonani muchung khangangke. Nini nukungno nang kahamke tonani muchung khangangke. Nini besabuti rokno nang kahamke tonani muchung khangangke. Nang kaitoni thaniwo khorok ma bomnai. Nang kaitoni thaniwo khorok bomai tongnani nangnai. Nang bini thaniwo tongthai sanai tongna nangnai. Nang bono salbrum koi tongna nangnai. Nang bini daigi matei tongna ni nangnai. Bini ganao ke nang salbrum brum no tongna ni nangnai. Nang jepro bini ganao tongo bini sambo nang payo afro kaitor nono hamya chaya yakni kateronai. Nono jotto jengjal ni bo kateronai. Tamni bagai omo elambak ni kok bo kaham nang tekto manai tongpru bo nono kateronai. Tai nang jengjalo klai tongpru bonono phayei kateru phainai ani Kriston taku Bokhorok okok thai tini chungno muito klairuo nini langmo tongthai kesepda angi tong nang tekto da klai tong nang dukho da klai tong nang wana chintao da klai tong nang dukho klai tong khangangke kaito nini gana wo tongo nang tekto klai tong khangangke kaito nini gana wo tongo kena ari rok nono choproi nosto khana nai tong khangangke kaito nini gana wo tongo nono kateronani bagai nono haimeche yakni fyoknani bagai tamni bagai himale kaitor kaham bonono hamchako bonono khairoko tamni bagai hingkangke nang bini thaniwo khorok bomui tongo nang bini thaniwo tongthai sanai tongo nang bini bagai belai khasuksa morok aun bagai no phaidi jeng kaitoni thaniwo khorok bomui tonglai bano